nomor 29, Anak Allah Yesus Namanya. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Jadi ban keke nge Tuhan Yesus ndai, makana tek kita ita pe pagi keke ka. Silihi laguta enda sekali nari kenca si e kari sibegiken Kata Dibata. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Sibegiken Kata Dibata. Tutup kita. Malem ate kami ban lit Dibata kami. E me si terutama kal bas geluh kami. I doni pe lit Dibata kami. I Surga pe lit Dibata kami. Ras Kam ngatakenca maka kami enda me bangsaNdu. Ras Kam me Dibata kami. E me Yesus Juru Selamat kami, si reh denga sekali nari. Nderbih nai enggo kami lakon persadan si badia, sada meja kami ras Tuhan Yesus. Tapi bas sada wari reh Kam, maka Kam nge ngelayani kami, kami enda tamu-tamuNdu ngenca. Setiap kali kami lakon persadan si badia, mata kami natap ndigan nge reh Yesus gelah babaNa kami ku Surga. Pasu-pasu kami, Tuhan kami Yesus, i bas kerinana kesuliten. Lit kami si mbaru denga reh. Lit kami si enggo ndekah reh. E maka, kai atendu ikatakenndu? Katakenlah, gelah banci ibegi kami, mulih kami, teh kami Dibata si nepa langit ras doni ndai, si nepa kula ras tendi kami enda, enggo ngerana man kami sekalak-sekalak. Enda me pergumulen kami bas ciger wari enda, ban lit deba kami enggo ndekah jadi kalak si erkiniteken man bandu. Tapi lit ka kami langa pernah. Ajarilah suruh-suruhenndu kai si harus ikatakenna, gelah kerinana kami dat bagian si enggo itetapkenndu gelah jadi bagian kami. Isembah kami Kam, Dibata kami, kerna guna sade me kami idilondu. Maka ngaku kami, Yesus e me Dibata kami. Ras kerinana kuasa setan, laweslah ko i bas kami nari, sebab kami enggo sikerajangen Yesus Juru Selamat kami ndai. Amin. Sinen Lukas pasal 24 ndai ayat 13. Ya. Jadi enggo banci idahndu, enda me kesuliten. Apai nge ndia kari babandu mulih? Ya. Jadi lit kita deba si enggo melala siangkai, lit deba kita langa lit pengangkanta. Ya. Tapi ban lit nge Facebook, banci nge ulih-ulihi, ya. Sicubaken adi bas buku enda ndai nomor 20. Si mbaru denga kal sioge. Lukas 20, halaman 16. Teruhne ayat nama Lukas 24, nomor 21. Ya, Lukas pasal 24. Tapi ko pe sade. Enggo dua kali kam ercakap-cakap. Tujunna, kelompok PA siban gelarna ma. Situhuna kal tujunna gelah si itandai temanta sada ras si debanna. Sebab arah tandaindu ia lit pengalamenna banci pindah man bandu. Lit pengalamenndu banci pindah man bana. Enca ge ban enggo lit gundari HP, adi lenga kari dung jenda cakapta, ma bage, banci ka siteleponi ia rumah nari. Sanga kita pulung, bagenda kuidah nindu. Aku merincuh ngah ndai adi tambahindu sitik nari lagi ya, pemetehku. E nge makana siban kelompok-kelompokna. Ban lanai kari kita sitandan. Aku musti nge kuakui. Sepertelu pe lanai bo kutandai jematku. Apalagi ka gelarna, e lanai kal bo kuinget. Tapi di kam, banci kari sitandan kam, banci isampat-sampaten kam bage. E maka di lenga dung nderbinai PA-ndu, lit penungkunenndu, lit cakapndu, lit je penungkunen la terjabap. Banci gundari sungkunndu. Adi lit si la jelas. Iya. Lit kin atendu sungkunndu? Aku menarik ne man bangku si Tiga Binanga nari. Ya, ia baru denga ikut, kata. Ya. Kita jenda bicara bandingkenndulah. Kita enda malah enggo pernah lah sibandingken, ha? Uga kal pe mis kal datndu bedana. Sada. Kita mengungkapken ise kin Dibata e. E nomor sada. Nomor dua, enggo kin kami sampatina. E nomor dua. Ya, e maka si terakhir, dosa la banci la, pasti sieteh dosangku enggo isasapkenna, ban ia Dibatangku. Ya, e makana si debanna kari, enda enggo seh kita ku ja kekeken. Sebab adi Paskah, ma ndarat nge i Mesir nari, tujunna ku taneh Kanaan. Adi kita nggeluh, i ja kin atendu ngadina geluhndu enda? E pe man ukurn nggenggakken. Adi kalak Karo palsapahna, gelah dung anak erjabu. Ngasa je ngenca sura-surana. Jadi gedung erjabu kuga? E maka ban cawir metua. Adi cawir metua, i ja ngadina? Dah kam la lit jabapna. Tapi adi sinin Pustaka Si Badianta, e la bage. Adi sungkun Dibata maksudku, "O Dibata, engkai maka aku ban dung geluh ku doni enda?" nina. Nderbih enggo kataken Tuhan Yesus ma. La kal mehuli cakapna man ise, Judas Iskariot ma, "Ulin min ndai kam uga. La pedah kam tubuh pe." Ue, ma kasar kal Yesus. Engkai? Ban ah ndai ngenca datca. Kai kin dat Judas ya, jadi sebagai murid Tuhan Yesus? Datca sisada, dayakenna Tuhan Yesus datca duit, oke. Ha, jadi kai ka datca ya? Bunuhna bana. Ha, delisna bana. Ha, e maka ulin nge kam la tubuh adina kerina datndu jadi ajar-ajarku. Oke. E maksudku ndai. Lit sungkunndu kin? Ah, kai? Oh, Lukas 3. Lukas ndai me pasal 23, tentang dua kalak kejahat ndai. Ue, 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 ue. Jadi adi ndai kunen ndai cerita ndai kan, pantap ke bage me nina ndai kalak si sebelah kanan ndai me, "La kin kam biar man Dibata?" nina. Ue. Sada katakenna kita seri hukumenta ras ia. Ue. Dungna, adi kita menuju bagenda. Ue. Sebab kita iukum sue ras perbahanenta. Ue. Tapi ia la lit perbahanenna si salah. Ue. Enda katakenna. Inget ah, pas kam reh pagi jadi raja. Ue. Kuukumken ndai bagi pekerjaan Roh Kudus ah. Lengkap kal kuakap me ndai mpetangkas kerna dosa. Ue. Ise si benar. Iya. Kerna hukuman. Bage. Segenda ndai akap lengkap ia, angkana seh, angkana ia inget bagi aku adi kam jadi raja ia. Seh ku kerehenna pe angkaina bage. Jadi penungkunanku me, Pak. Me ia ndai mana nge penjahat. Ue. Jadi kuoge pe si Matius, baru bukan diskusiken kami. Cek katakenna me, ikumpangina nge lebe Tuhan Yesus e. Ue. Ia penyamun-penyamun itu. Ue, ue. Jadi la penyamun yang menjadi. Ah. Jadi, adi keseluruhan si enda kan bukan lebe cek nina, "Oh, Bapa, ampunilah mereka," na kan Tuhan Yesus. Ue. Nah, penungkunanku me, Pak. Kai nge si erbanca ia berbeda ras kita, apakah kerna rukur ia bage, Pak? Waktu nina, "Ampunilah mereka," nina Tuhan Yesus ndai nge, ntah ukurina nge makana Roh Kudus ndai nge pertangkas nge bage bana, ntah ukurina nge pemangkasi nari. Ue. La kin ndai sungkun kena, sanga kena pulung-pulung, kai kin bedana kam nak ras aku? Oke, ue, engkai maka kita beda? Sada kuakap kataken Dibata tena, la seri kita kerinana penggejapenta nandangi Dibata e. E kuakap pertama. Cocok? Oh, cocok. La seri penggejapenta nandangi ise kin Yesus ndai. Engkai maka berbeda? Lit ka deba jenda mbur, lit ka jenda deba kertang, kai? Sada pet man, sada la pet man. Ma bage dage? Ah, enda me bage. Si ingetlah aku, adi reh kam sebagai raja, pet ia man. Pet ia man. Ban pitu kali kal ngenca begina khotbah Yesus. Ma pitu kali ngenca Yesus ngerana i kayu persilang? Pitu. Iya. Makana ingetna ka tulisen, enda raja kalak Jahudi. Megermet ia. Makana ningku, si ndai pet ia man. Sada la pet man. Gua nina ia, "Adi kam kin raja ndai, pulahi min kam," cek gua ka nina ia. Uya nda la dapet man. La ialokenna maka ia layak ihukum. Bage, maka put ia man ningku. Adi si sada ndai bage, kita enda salahna, katana. Enda la lit salahna, katana. Engkai maka la lit salahna? Kuakap begina nina jelma si nterem, la kap lit salahna Yesus enda, adi kita dahkan bagenda enggo me payo sikerajangenta, katana. Alokenna uga keadaanna. La ipergunakenna Yesus ndai guna kepentingenna. Ingetndu bas totona merendah diri kal ia ma? Kai bas totona ya? Adi reh kal kam pagi jadi raja, kai pindona ya? Oh, bicara kam kok kan labo bage nindu, adi reh kam pagi jadi raja, aku ban sada jadi menterindu, bage makana cocok. Adi lang aku jadi kepala batalion, ma bage? Ue, enda sada kal ngenca pindona, inget kal aku ya. Engkai maka perlu inget, ban enggo ras kal kita jenda ngenanami kiniseran, kam labo layak. Jah ndai me idah Tuhan Yesus. KinitekenNa reh denga Yesus sekali nari. Ah me imanna ndai sada, benar ia. Peduaken, raja ia, njage reh denga ia sekali nari. Put ia man. Kita reh Yesus ninta, jumangku ndai ninta lalap la kita put man, jumanta ndai kita put. Yesus ndai la kita put. E maka ndai kubana dingen-dingen lit kalak si put man, lit kalak si la put man. E maka sungkun pe kata Dibata, sada pe la ulipanna. Tapi adi sungkun, i ja si ntabehna babi panggang nak ningen, eteh sabi. Man put ia man, e mesti lukenna jauh tah dina minten. La ia put man. Enam penungkunenku sanga aku i Australia, sanga aku sekolah i Trinity. Belakangen ini, ma tanggal 21 denga aku mulih. Tanggal 20 berngi kak kin kusungkun ia. I ja nge bedana bage. Kam pe ndai begindu nge Paskah, ma bage? Begindu ka nge Yesus mate, ma bage? Adi la put man, lewat saja nge agama nina. Tapi enda rahasiana ndai, Pak. Tapi adi reh Kesah Si Badia, Roh Kudus ma. Iya, ini. Iya. Maka Roh Kudus ndai dahinna kai, ma enggo sipelajari? Ngataken dosa. Maka katakenna ndai dosana kalak jahat ndai, kita enda layak nge bage nak nina, mengitna dosana. Jadi kai nari dahin Kesah Si Badia? Ue ngataken hukumen, oke. Kita enggo ihukum nge, layak nge bage. Sada nari ngataken kebenaran. Maka Yesus ndai la lit salahna. Si jahat si sada ndai, la ia put e. Ia put kai? Adi kam kin anak Dibata, uga? Ue, ia put, kulana ndai ia put, e maka ndai, adi ngasa kulenda kal ngenca arapkenndu Yesus, uga nina. E maka ia si liahna. Engkai maka ia liah? Enggo lit kal kesempatenna ras Yesus cakap-cakap. Tapi pulahi min kita nina denga kang. E maka ia me si liahna. Jadi apai ka si untungna? Si kayu persilang ndai ka me, ia me pertama kal masuk surga. Wari enda kam ras aku i Pardis. Ya. Ya, engkai maka kataken Pardis, ya melala ceritana ma bage. Sebab ngasa je ngenca pengangkan kalak enda mulihken ras Dibata. Pardis. Maka di kita kin Taman Eden. Ma bage ninta de. Nah, ban je Dibata ras manusia. Maka ia me nomor sada. Ih, jadi Abraham i ja? Abraham sebagai kari keke Yesus, maka ia ku surga. Tendina maksudku. Ya, maka ia me si liahna. Enda ka me si, oh, si sangapna kal. Engkai put ia man. Adi put ia man, isampati Kesah. Ya. Kuakap jabapna. Ih, jadi labo banci ban beluhta khotbah maka kalak berkiniteken? Lang. Ya, ula kam tek, ban beluhna kam khotbah, maka kalak bertobat, e bas setan nari. Kulihi, ula kal kam sombong, akapndu kari ban beluhna kam khotbah, maka kalak bertobat, adi e penggejapenndu, setan si ngerana man bandu e. La lit sada kal pe bidan erbanca anak-anak banci lahir ku doni. Malang, ya, nampati ngenca bagianna. Tapi labo banci banna tubuh anak-anak. Nampatisa banci. Engkap makana anak-anak Heber nina bidan Ceporan Erbima. La akapna mesera melahirkan gitu. Lenga pe kami si enggo tubuh anak-anak katanya. Ma labo perlu je bidan adi bage. Ya, maka lit nge kita enda bertobat, la lit je pengkhotbah. Aku bertobat, la lit je pengkhotbah. Jam 12 berngi, je me aku ngaloken Yesus. Je ndai ia ndai ma. Enggo bias penungkunenta, angkandu nge si sungkunna ndai. Engkai maka bage kal lengkapna kiniteken kalak si jahat ndai? Banci katakenna, Yesus la lit salahna. Ge ma ndai? Njage inget pagi aku adi reh kam jadi raja. Ia enggo seh imanna kinitekenna reh Yesus sekali nari. Ya. Lit denga akapndu ndai si man sungkunenndu. Maka ningku ndai, kelompok-kelompok kuban, ya, banci kang ban nakalku ma. Aku nakal kak, la tendu nakal aku. Lanai lit gegehku. Ugalah ban dahin enda, gelah dung, gelah kerinana kalak erdahin. Maka lanai aku mbuesa khotbah malang. Ya. Maka kusempatken kal gelah banci kam si sampat-sampaten. Adi mbarenda ma aku kerinana, rukur e. Ya, gundari lanai bage. Maka kari kuarap kal mulih kita jenda nari, adi lenga ndai dung kam ngaloken Tuhan Yesus bas kelompokndu, adi lit denga man sungkunenndu, pindolah nomor HP-na. Si nderbih enda kak langa dung cakapta nderbih nai age. Maka kuban nderbih nai PA kam jam piga mulai? Jam 8 ma enggo? Gelah ula nde madat matandu nge jam 9 ma bagi 1 jam. Gelah lit kesempatenndu nunggu temanndu, sebab teman ndai uga pengalamenna maka ia nggit ngikutken Yesus. Sungkun ia bage. Kai nge datndu nak bage ma bage? Maka lit perguna, lit gunana ke. Iya, lit denga matendu katakenndu, tah sungkunndu? Kai? Jadi adi bas Johanes 6 ndai, kenca pagi reh penampat e. Oi. Jadi sanga enda langa reh Kesah Si Badia. Bage. Jadi enggo erdahin lah, labo batasi bage. Enca nusur Kesah Si Badia maka erdahin Kesah Si Badia ma labo bage. Oh, lah, lah, lah. Banci sikataken, langa erdahin Kesah Si Badia ninta ma bage. Adi secara tersendiri-tersendiri lit nge bas Pustaka Si Badia, katakenlah, adi raja iurapi, ma nusur nge man bana Kesah Si Badia. Tapi adi kerinana, lengkapna kari enca ge nusur Kesah Si Badia i bas wari raya Pentakosta. Enggo me lit Yesus bas kitab Keluaran, "Aku kap Aku," tapi lenga Ia tubuh i kandang asuh-asuhen. Enggo me lit Henoh, keke i bas si mate nari, la ia mate bengket ia ku surga. Tapi enca ge keke Yesus me, maka secara umum ikataken kerinana. Ya. Lenga pe lit kalak kekeken, enggo me kataken Yesus, "Aku me kekeken ras kebangkiten," ipekekena nge si Lasarus, bage. Bage me ia secara umumna. Maka di secara khusus lit nge sekalak-sekalak nuduhkenca enda kari jadi ras jelma si nterem si reh denggo bage. Ya. Lit denga sungkunenta, enggo bias silanjutken. Oh, ini gambarna, enda gambarna. Gelah kari, sakna kari enca ge man, kulih ateku cerita Musa. Tapi lenga ndai kuakap. Oke. Jadi pelajarenta enda, uga bandu erbanca pelajaren enda, Pak? Sada. Piga kali khotbahken tentang pengampunan dosa? Inget ndu? Piga kali? Dua ntah telu ntah empat ntah lima. Mulai Mama Joshua khotbahna pengampunan dosa. Bapa Tari pengampunan dosa. Bapa Tari pengampunan dosa. Masuk Bapa Pia kai? Kekeken. Aku cerita Musa. Maka lit kelasna. Sebab sura-suranta Paskah, la banci la Paskah si khotbahken dua kali. Ya. Dosa dua kali. Kekeken dua kali. Mata pelajarenna. Ya, maka melala bukunta enda, ban telu kali kita kem. Lagi kari dungkal kerinana, tapi telu kalina kari enda bahanna. Maka kutulisi nomor 20 enggo khotbahken, nomor 2 enggo, nomor 3 enda. Kem si pepagina ka? Ula ni ka kam reh. La lit si erdakan perbapan. Oh, memang mujizat ka e. Kari salami kerina perbapanta, sepindo ya kor ya. Oh, kalak Karo erdakan perbapan, laken kan nunggu mejine. Ue, maka ise ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru. Si male enggo lepas, nehenlah si mbaru enggo reh, perbapanku cuci piring. Oke. Ninta nggak jalan kalak Kristen kita, kai perlu mbaru. Enggo bual, ma bage? Enggo bual kami. Adi perbual man nari pe enggo melit, pala buah batang kayu ini, maka la kam mati na. Ma enggo me bualina. Ula kari sinin, adi kalak ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru. Si male enggo lepas, si mbaru nehen. Kai pe la lit mbaru, malah danci. Maka ningku ndai, adi enda ma enggo dung, enda. Enda ma enggo dung. Enggo kam bas ntah lang mai nderbinai. Adi la kam bas, uga pe kari reh me malaikat maut, jernhem nam kam bage. Enda, ma. Maka adi kam ersada ras Kristus, uga nina? Oh, lanai kam perlu ndalani ukumen. Maka kalak enda lanai ukumen bas ia. Tapi kalak Mesir, ban la ia ersada ras Kristus, reh me malaikat maut. Si nderbinai la kal, la banci kam lupa kai. Labo begu munuh jelma. Dibata nge munuhsa. E me pelajarenta bas Paskah si paling penting kal. Enggo ia ka nciptakenca, ia ka munuhsa. Ue, em Dibatanta ndai. Maka mentas aku, kata. Si la lit bas tandana, arah dat sada teruh, la lit kematen je. Maka aku erbanca kematen. Ma bage ndai? Tapi adi enggo lit kalak kematen, lanai perlu. Maka ogendu enda ma bage. Aminna pe Kristus la erdosa, enggo ibahan Dibata maka Ia si mersan dosa-dosanta, gelah i bas persadanta ras Kristus kita irembakken mulihken ras Dibata. Lanai kita perlu ngenanami kematen. Ban enggo lit kematen gancihta. Ya. Buka arah pudi. Ngasa je kin ngenca? La ngasa je ngenca. Enda ngasa je nde ia. Maka Paskah, ma arah pudi? Nderbe perjamuan kudus ma bage? Nca ge kai nari? Lanai kuburen kosong? Peteluken kai? Oh, nangge ia ku surga. Lanai kalak ndai Mesir ma bage? Gunse ia i tanah Kanaan. Ya. Jadi ise Yesus ndai? Naluken kematen, ban upah dosa kematen, enggo mulih kita. Enda ujungna geluhta. Enda ujungna. Adi nai surga pagi, lanai banci kai pe kita erbanca. Rumahta pe ia erbanca, ma bage kin ndai. Enda jenda me inganta ngadi rasa lalap. Enda maka enggo pulah. I ja nari pulah? Bas kula si enggo erdosa enda. Ya, enggo steril kerinana maka masuk ku jenda. Tendu steril. Ue. Iya, steril. Nga kerinana si mbau-mbau la banci ku jenda ma bage. Oh, kerina si ermasap-masap, e maka lanai lit kulanta si ermasap-masap enda kari bengket ku jenda. Enda ujungna. Enggo bagenda kin ate Dibata maka itepana kam ras aku? Ue, labo atena ngadi kuburen. Isondo maradian kita. Labo je. Transit nina kin adi gundari enggo biasa kita naik pesawat. Nimai pesawat, sekali nari reh. E maka babana kita ku sorga. Endam kiniteken. E makana kalak si bage kinitekenna, gua nina ndai, la ia mbewat-mbewat erkai. Oh, ndaiken Tuhan. Iya. Lo ban gaji makana ia rajin. Ban ingetna, keke kari aku, bage. Tuhu nge kam lanai mbewat-mbewat. Ntah mbewat nge kerinana. Adi kuidah lang. Kebangunan rohani kuta sada enda nina ka. Kebangunan rohani kuta sada enda nina ka. Aku medem nari ngenca kutonton duana, kupake dua HP-ku, sada Facebook sada enda, sada Facebook bagenda. Wah, mantap teku. Wah, timna pe si mbaru ka, enda timna si mbaru ka bage. Ha, enggo me giat kal ia kuakap erkai, ndahiken dahin, ma labo dahin gereja dahikenndu. E ka pe man ukurun kenkaken. Telen gerejana kam kari kata. La kap gereja si dahiken. Ma dahin Tuhan nge si dahiken. Kita labo pernah ndahiken dahin gereja, dahin Tuhan nge. E maka ma mon kuidah kalak enda napui jenda ma bage. Aku kai lah dahinku teku. Ah, kai kin dahinndu suruh Dibata kata. Ertoto, oe. E totokenlah kata. Ya. Ma dahin Tuhan nge teku bage. E maka idahndu adi teklah ia kekeken, uga apa pe nggit ia erdahin guna dahin Tuhan. Enggo bias lit sungkunenta. Adi khotbah ma mbue nge. Enda ndai kusambung khotbah Bapak Apia ndai. Lit kekeken. E maka senina adi lanai lit sungkunenndu sitambahken. Ngasa ja ka kari ibereken Kesah Si Badia, ngasa je lah. E maka adi aku khotbah, labo lit gegehku. E maka aku ingin lalap. Adi la kam ngerana Dibata, labo lit kai pe jadi. Ya. E maka labo lit kai kal pe kuandalken. Ya. Sini ndage Lukas 24 ndai. Enda mengenai perdalanen kalak Israel, kalak murid-murid ku Emaus ma. Jadi bicara mulih kam kari, bicara nungkun temanndu, enggo tehndu. Uga kin kula kekeken e? Adi kula doni enggo sieteh. Oi, aku gendek. Enggo ubanen ma bage. Wah, adi kalak barat, bukna la mbiring ma bage. Nah, kulitna pe la kap bagi kita enda mata sawang ma bage. Adi jumpa ka kita ras kalak Afrika, uga ka. Adi jumpa kalak Afrika, uga ka idahndu ya. Ue, matana kuidah bage. Apa bage? Ue, ya, adi jumpa ka aku ras kalak Batak, oh, bagenda ka kepeken lagi. Jumpa ka aku ras bangsa sada, bage kepeken. Enda kula selama doni. Jadi adi lit kari kekeken ndai, uga kulana. Ya. Lukas 24 enda kuakap turikenna je kerinana, e maka kuban lit jenda kuakap lit pitu kuakap, ege sida kari, la adi salah kari aku, oh, pitu kuakap jenda lit kula kekeken ceritakenna. Pemana, si pemena ndai kai ndai, ma enggo ndai ngasa ayat 11? Enggo ma? Ya, kuakap ayat 11, kula kekeken ayat 3. Enda langa cakapken, ayat 3. E maka bengket ia ku bas, tapi lanai i je mayat Tuhan Yesus. Jadi tubuh kekeken ndai ja nari rehna. I ja nari rehna kula kekeken ndai. Hah? Adi manusia i ja nari rehna. Oe, cage berekenna kai? Oe, endam si genduari. Oge kine. Adi tubuh kekeken ndai ja nari kari rehna. Hah? E kap guru ndai, ben lang e beluhsa, e kap maka time-timena lalap. Ben sangsi ia, enggo me je jabapna, tapi lenga paguh. Nah, i ja nari kula kekeken ndai rehna? Hah? Ayat 3 ndai kukatakenna. Ah, kuge gia, e maka bengket ia ku bas, tapi lanai i je mayat Tuhan Yesus. Asum kalak enda tedis ningen mamang atena, rempet i je sebelahna, mbiar kal ia. Tapi nina si dua kalak e, "Engkai maka idaramindu kalak si nggeluh i tengah-tengah kalak si enggo mate? Lanai ia i jenda, ia enggo keke, i ja nari rehna tubuh kekeken ndai?" Hah? Mayat nari nindu min malam mesera, gelahna kari, ulanai kam mangkuali holi. Mayatna ndai, banna ma mayatna? Oh, emang kal holi kam kari, di sini tubuhnya, di sana tulangnya, uga kari ban Tuhan Yesus pekekesa. Ma mayatna ndai si keke? Enggo makana asal aku nguburken jelma, i bas gelar Dibata Bapa si mereken kesahndu, ma bage? I bas gelar Tuhan Yesus si enggo nasapken dosandu, maka keke me kam pagi uga Dibatandu ndai keke. Mayat ndai nge keke, ma enggo jelas? Ma lanai bo ban Tuhan Yesus ka tubuh si mbaru? Maka rukur-rukur kam, kal holi kam, jenda tulanna. I jah kadena? I jah kulana. Enggo ka kari bage Lasarus. I ja Lasarus ndai nake nina, kuburen nina ma bage. Pekeken atena ma, ma ku je ia? Talangi batu ina nina ma bage. Ya enggo kam bau nina ka. Nalangi batuna tugasndu. Pekekesa ma bagi tugas. Enam tubuh kekeken ndai, kulana ndai nge si keke, mayatna ndai si keke, kula ke latih akapndu ngukurkenca. Enggo mantap man banta, lebih pertama, emang sada ka je. Si kuburken ndai kari keke. Adi mangukal holi pe atendu, terserah, ma lo dale. Tapi ula kam lupa, mayat Yesus ndai nge si keke e. Labo tendina ndai. E nomor sada kal. Lanai Dibata njadiken kerinana si nasa lit, ban enggo dung. Iampunina ngenca dosanta. Ipekekena si enggo mayat ndai, lanai banna kulanta si mbaru. E maka, kai nge ndai, tapi lanai i je mayat Tuhan Yesus. Engkai maka lanai i je mayatna? Ban e si keke ndai. Iya. E maka kita mayatta pagi keke. Ya, e me iban Dibata nggeluh, mbarenda enda abu taneh nari. Ntah uga kari pengangkanndu kerinana bas pengangkan kalak si la tehna kata Dibata, maka enggo beluh kam ngatakenca. Mayat nge keke, nak. Labo kulanta i jenda tadingken, tulanta pindahken ku jah. Tah lanai bo payo en. Cegirih ka aku pendeta, kuliturgiken ka e, dua kali liturgi. Sanga mayatna pe liturgiken, sanga tulan-tulanna pe liturgiken. Reh pagi Tuhan Yesus, i ja mayatna ndai nake nina uga nindu ya. Ia, enggo anak berungku nda je enggo kuskas nina ma banci. Pepulung kalak ndai, talangi batuna ndai, pagi dah kam guah-guahen je. Ia pagi si arah pudina pekekena gua atendu ya. La kam kari erkadiola kalak kerinana ngorena surga, kade-kadendu ndai, gula mehending aja iban. Ma Marta Maria nge suruhna nalangi batu. Aku enda mantap kal man bangku. Cerita Lasarus, beda kita ras aku. Si malemna kal ateku ngikut Tuhan Yesus, seh kal ia pagi ku kuburen ku ateku. Malem kal ateku. I ja kin Lasarus ndai kuburken kena nina kakndu? Dahina kal ku je ateku. Ya aku pe pagi, dilona kal gelarku begi. Gelah kita, nomor sada, mayatna ndai si keke, kuakap ulih-ulih e. Kuakap langa seh berukurenndu, mayatndu ndai kari keke. E maka idahndu sanga nandengku mate la aku ngandung. Lanai aku ngandung. Sanga lang ia bertobat, e puas nge aku ngandung. Tapi njage ia mate lanai pernah. Mayatna enda pagi keke nge. E maka lit ka sada bapangku, Ia pensiun. Panjang kal umurna. Enggo ka lumpuh. E nari kang teman timanna. Aku enggo lumpuh, nakku, nia. Aku ngajari jadi kalak Kristen, ya. E, nak, dah enggo lumpuh aku, kata. Rugi kuakap, kata. Engkai? Keke kita denggo kakndu, bagenda kari keke ma enggo rugi. Bicara nguda mbarenda mate aku dah kam. Nguda pagi keke ma enggo ganteng aku sanga aku militer, kata. Bentik kali ya, maka mayat ndai kari keke. Heeh. Elo bage pasalah kami, kubilang. Iya. Kula ntenda kari ma jadi mbaru banna, tapi enda nge pekekena bage. Bage ndage katanya, bage ya. Bulan si reh enggo idilo Dibata ya. Lit kerinana penungkunenta. Enggo? Enggo jelas enda, enggo kari banci katakenndu man kalak. Mayat tandai nge pekekena, labo banna kula si mbaru pulungenna. Pulungen si enggo lit ndai kari ipebaharuina. Ma bage? Maka nomor sada. Nomor dua, sini ka. Ayat 23, ayat 12. Tapi keke Petrus, jenari kiam ia ku kuburen. Asim itungkirna ku bas, uis mbentar balut mayat e nari ngenca idahna. Lanai si e, lain si e, kai pe la lit. Kai e? Aku ban ka jenda catatenna, paken doni enggo kai? Enggo tading. Ya, maka mejile-mejilelah ban bajundu, ngasa jenda ngenca kari pakenndu e. Maka kira enda? Maka lako baju kerinana, maka kari. Sa merindu kita erbaju gelah mbaru, sana kari uga. Lanai ikut sanga kita keke, maka tukurilah bajundu melala-melala. Sana keke pagi lanai buah ndai, lanai lako, baju suai enda. Pagi enggo karat menci, ma enggo lanai banci lako. Ai, maka enda me. Jadi, keke ndai lanai baju doni bajuna. Ma tading? Tading, sipeduaken. Nah, maka bicara uga apa pe tama ku kuburen bajuna jilena, erdasi ia tah kai, elono pagi ikut kuga. Maka cocok kang kalak Karo, tutup me peti nina uga nina. Kai si man buaten? Ih, kasar kal kita ndai. Kasar ka, dadi aku kasar kuakap. Ajangna ka buat ka mate ka ia, kerinana tading kena doni, ih, kasar kal kita. Ih, ajangna kap ena nak bereken ninta min. Ula kari babana ka, emasna ka, kalungna ka, baba. Maka kejam kal kita situhuna secara kalak mate. Tutup me peti, kai man buaten buat nina. Enggo kigar-gar ia kerinana. La lit ise pe ngatakenca, lanai banci buat. Ena sekerajangenna, e nari ngenca banci babana ku jah, ma banci. Enda ula kai ikut kadena deban, tandai ngutamakenna jesenna ntah kai kerinana, jah kari luno perlu ia bage kuakap ma. Ntah gua kagi kira perukuren ntah bagela. Tapi aku lo pernah ku je aku rukur. Lano banci kai pe kari babana adi keke ia, sakna Yesus pe tading nge kerinana kadena. Makanya gundai tukur bajundu mbaru, nah, jenda ngenca kari banci. Ena luno kari banci baba sada pe ku surga, e me tubuh kekeken. Lanai perlu baju, ban enggo lit kula kemulian. E maka mulai Adam ras Hawa erbaju, nca ge ia erdosa nge, ban ka enggo kurang ma bage? Ya, e maka kurang maka kita enggo tutupi kekurangan tandai, maka dosa artina ma tutupi. Enda me kula si keke ndai, ke. Lanai banci si pake si ndekah. Ndekah, ayat peteluken, ayat 13. I bas wari e pe lit ka dua kalak ajar-ajar Yesus lawes ku sada kuta. Gelar kuta e Emaus. Kuta e kira-kira 11 kilometer i Jerusalem nari. I tengah dalan ercakap-cakap ia duana kerna kerina si enggo jadi e. Asum ia ercakap-cakap, reh Yesus ndeheri ia, ningen erdalan ia ras. Ia. Uga nge enda akapndu kekeken Tuhan Yesus i bas cerita enda si peteluken? Cada. Cakap-cakap ia ras. Ma bage kin enda? Jadi uga nina, erdalan ia ras. Ya. Bali ras manusia si debanna. Bage? Bali ras manusia si debanna, ndai dua ia erdalan. Gundari reh ka Yesus, enggo jadi telu. Cakap-cakap, siangkan denga ka cakapna. E maka kenca ge pe Yesus keke, tetap denga nge cakapna bage cakap anak kutana ndai. Enda si peteluken. Cakap-cakap ia. 16. Idah si dua kalak e nge Yesus, tapi la itandaina. Enda peempatken. Banci tandai, banci lang. Enda me la tandaina. Ih, jadi lanai pagi tandaindu aku. Banci la tandaindu. Kam pe banci kalak kuta ndai. Ban enggo dem alu bentuk kemuliaan. Ya. E makana la tandai kalak ndai sanga Yesus erdalan ras ia. E me tubuh kulanta. Ya. E maka kalak barat usur kal cakap-cakap guyon, kai man kena guyon. Ya. Ya, adi ndai ia sada rumah ras si man bana, anak jabuna. Kenca pagi keke, banci lanai tandaina si man bana ndai. Tapi keke ia, ban enggo penuh kemulian. Enda me peempatken. E maka tuhu-tuhu nge lit kekeken ndai maksudku, e jaman cetankenku. Berikutna si oge ka. Nina Yesus man bana duana, "Kerna kai nge si icakapkenndu janah erdalan e?" Jengang kalak e janah teridah i bas ayona maka ceda atena. Engkai maka ceda ate murid-murid ndai? Engkai maka ceda ate murid-murid? Tentu jabapna, ban nggo lit kalak mate. Maka maka ceda ate? Maka gulut kal ukurna ban nggo mate Yesus. Ceda atena, enda ungkapkenna. Ban si penulis Alkitab enda ma Lukas, tehsa perasanta, ceda ateta, ma? Iya. Sekalak i bas ia gelarna Kleopas ngaloi man Yesus nina, "Ntah kam kal nge ngenca kalak pertandang i Jerusalem si la meteh kerna kejadin-kejadin i bas wari-wari si pepudi enda?" Pandangna Yesus. Kam kal ngenca kuakap si, "Ue, la kin pernah begindu cerita si mbaru kal terjadi kutanta enda," katanya. Padahal si iceritakenna ise? Yesus ndai ras ia, tapi la itandai, ban e tubuh kekeken. Kai kin e nina ka, ma Yesus ndai guru? Ituriken kalak ndai? Si turiken e ise? Yesus ndai. Nina Yesus nungkun, erjabap kalak e, "Kerna kai si enggo jadi man Yesus kalak Nasaret e? Ia sekalak nabi janah erkuasa i bas kata ras perbahanen, subuk iakap Dibata bage pe kerina manusia. Tapi ia enggo idudurken imam-imam si mbelin ras kalak si erkuasa gelah iukum mate. Ia ipakuken ku kayu persilang." Khotbahina Yesus. Ma bage kin enda? Kam pe kari banci khotbahindu Yesus, ma bage. Khotbahina. Mantap ate Yesus, ma bage. Ma puji Yesus kak ndu ndai, ia ngajar. Gundari ia enggo khotbah. Ma enggo cocok, enggo berarti sudah tahu murid-muridku ini khotbah. Inilah ceritanya. Senanglah Yesus, ma bage. Oh, mantap kepeken muridku enda tena, ma bage. Padahal enggo iarapken kami, kata. Enggo kata Yesus, kai iarapkenna man Yesus, ma bage. Wah, katakenna, tapi ia enggo idudurken imam-imam si mbelin ras kalak si erkuasa gelah iukum mate. Ia ipakuken ku kayu persilang. Padahal enggo iarapken kami, maka ia me jadi kai? Si mbebasken bangsa Israel hari raya Paskah. Ma bage kin enda? Ue, enggo cocok enda ate Tuhan Yesus. La salah muridku enda pengangkan. Ma bage kin enda? Ma la salah pengangkan kalak enda. Tapi i babo si e kerinana, sendah me peteluwariken kenca kejadin e. Uga ka nina ayat 22. Lit ka piga-piga teman kami si diberu si erbahanca kami enggo sengget. Kan perlu man senggeten jelma. Ndai erpagi-pagi si lampas, lawes ia ku kuburen. Tapi lanai lit idapetina mayat Yesus. Adi sangana cakap-cakap malah naji mayat ndai. Weh, makana cocok kal akap Tuhan Yesus, maka banci kang bandu ndite mana iuji Yesus pengangkan murid-murid. Turikenna ma. Berikutna ka uga nina, tabi, jenari, maaf, tabi lanai lit idapeti mayat Yesus. Jenari mulih ka ia, janah iturikenna ka maka ia enggo ngidah malekat-malekat. Ikataken malekat e ka man bana, "Yesus nggeluh ka." Sanga tubuh Yesus ise ngatakenca? Malekat-malekat ka, ma bage, weh, makana kekekenna pe malekat ka ngatakenca, ketubuhenna pe malekat ka ngatakenca. Ibegiken Yesus kerinana ma. Kam pe kari banci cerita, padahal Yesus megi-megi kai si iceritakenndu. Malem ate Yesus bana enggo mantap man ajar-ajar. Ayat piga kita gundari? 24. Kenca bage piga-piga kalak teman kami lawes ka ku kubur. Idapetina payo kal bage si ikataken diberu-diberu e. Tapi la ka idahna Yesus. Lanai ka je mayatna, lanai ka idahna. Iya. Banci ka idah, banci ka la idah ertina. Berikutna, jenari nina Yesus man si dua kalak e, "Bodoh kal kam tuhuna, ningen mesera kal iakapndu tek nandangi kai si ikataken nabi-nabi." La banna khotbah Yesus, tapi nabi-nabi. Kai kin nina nabi-nabi? Ma kin Raja Penampat si ijanjiken Dibata e arus ngenanami kiniseran, janah alu bage bengket ku kemulian? Enda kap kesalahen. Iya. Jenari iterangken Yesus man si dua kalak e kai si enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia kerna Ia, mulai i bas Kitap Musa nari, bage pe kerinana Kitap Nabi-nabi. Kenca seh kalak e kuta si man dalanenna, Jesus tempa-tempa nerusken perdalanenNa. Tapi si dua kalak e mindo alu meseksek nina, "I jendalah kita sendah. Sebab wari enggo ben, nandangi gelap me." E maka bengket Yesus ku rumah, janah tading Ia ras kalak ndai. Enda kebiasaan kalak Jahudi, adi enggo gelap wari, lit tamu, musti ku ja. Maka nderbih, uga nina mama Musa man anak-anakna, "Engkai maka tadingken kena ia i ja? I darat dilo ia man ku rumah." Adi kuinget enda tangtangna aku khotbah ku tanah Karo enda, la lit inganku gelapen. Kuta siapai saja aku seh, lit si ngalo-ngalosa inganku erberngi, inganku man. Em tangtangna aku ngabarken Injil ku tanah Karo. Bas motor ah kari enggo sungkunna, kujakin tendu nakku, aku ceritaken ia, rumah tah kita kari man, gemis. Jenari kari kita pepulung kerinana, gelah banci kita pulung, adi atendu kin ku jenda, nuriken Tuhan Yesus. La pernah aku la lit inganku man. Enda pe bage. Enggo? Oke, ayat 30. Buat Yesus roti, ikatakenNa bujur man Dibata, jenari icepik-cepikNa, janah iberekenNa man kalak e. Kenca bage minter terang pengidah duana kalak enda, jenari itandaina Yesus. Tapi jenari minter ka lanai idahna Yesus. Uga ka je akapndu tubuh kekeken ndai? Sada, kuban kak jenda catapenna, ngelakoken persadan si badia ka ia? Ma bagenda? Oh, nomor pelimaken kai. Penemken kuga ka? Lanai ka idah rempet. Enggo ka sirang ia, mesti ka lanai idah. Enda me kula kekeken Tuhan Yesus iceritaken bas Lukas. Enggo? Ma enggo enem ma? Nina si dua kalak e sapih-sapih ia, "Malem kal tuhu ateta, ningen erjagia ukurta asum ia ngerana ras kita i gedang-gedang dalan, ningen iterangkenna man banta kerna isi Pustaka Si Badia e." Banci denga ia ngajar ma. Ingetna denga kata Dibata, malem ate kalak ndai megi kata Dibata ijelaskenna. Enda mantap man bangku. E maka nai gundari pe, adi koge Pustaka Si Badia, enggo mesera kal banna kutunduh. Ban dame kal ukurku ngoge Pustaka Si Badia. Ngasa genduari. E maka mis totongku bage, "Tuhan, enggo ka jam 12 lagi. Nggak usah lagi lah kubaca Alkitab ya." Lanai kari aku tunduh, ntabeh kari kuakap ngogesa ge. Wayah ge, mis kumateken HP-ngku. Gundari mang beli HP. Jadi mate pe lampu, Mama Joshua ma lampas medem. Ya, jam 9, ulanai ngeranai, lanai kari tunduh. Aku ngasa jam 12 langa tunduh. Mateken lampu, lit HP-ku. Yoh, enggo ka jam 12 ateku. Ban malem ateku ngoge Pustaka Si Badia. La madat matangku banna. Ih, enggo aku di ngoge Pustaka Si Badia kap mis ka munduk-unduk. Ih. E me labo dalih, e obat bius la man bandu. Ogelah. Ulanai ka kita makan obat tidur. E maka lit ka temuenku jenda, "Pak," katanya, "ntah sitik radiondu," kata. "Engkai?" "Lanai aku banci tunduh berngi," kata. Ai maka adi kubegi-begiken kari radiondu ndai, ntabeh kuakap tunduh, ban sorandu la nergang-nergang, katanya. Enggo cocok ia ndai ningku. Jumpa ka aku teman bagenda nina, ngasa mate orang tuana ndai, radiongku ngenca nggeluh bas kamarna, ban enggo dekahna lanai ninna. Oh, bage pe kena ateku. Kita enda dah kam murid erlajar ma. Enda gia dah kam malem kal ateta, kesaksian kalak ndai mulih. Malem kepeken atena adi erdalan ras Tuhan Yesus. Adi ras begu erdalan kuga? E kap maka ningku ndai tendinta enda malem atena adi jumpa ras si nepasa. Lang londo tandaina ma lang. Isi kin enda ma londo tandaina, tapi sanga cerita ras dame kal man bana. E maka sebagai pekabari Injil enda tetap kal kupindo. Gulut ndai rumah nari Tuhan, tama ku los enda. Gelah kari bas los enda lagi ia jore ukurna, maka tehna lit Dibata si mereken kemalemen ate man bana. Soal bertobat ntah la bertobat, labo soal. Pokokna taruhkenna di gulut ndai ukurna, gelah kuban katandu ndai dame kari pusuhna. Enda me cirina. Kam enggo dame ukurndu adi ngoge pustaka, gulut ukurndu ogendu. Kalak Tibet pe lit kesaksianna. Reh ia ku rumah, mesui ipenna. Reh Mama Joshua, oge-ogena, "Uga maka enggo aman," kata ia. Iya, nempo si catuk, katanya dalam bahasa mereka. Nempo itu, tenang kali jiwa kita waktu kau baca, kata. Reh ka gurungku sada nari, ia soron master, buku mena, kata. Memang itu berkuasa itu. Nah, mesti kubaca ya, kata. Suruhna pula aku membacanya, karena dibacanya ndarat ka nipina gulut. Sada ia melas kerajangenta. E maka lanai nggit ngogesa. E maka terakap nge ogelah pustaka ndai. E lagi lebe ya. Ntah kam kari bertobat ntah lang, labo kuharapken kal. Tapi ma lit dan nanamna. Ma bage? Seterusken ayat dapa. Ma lang enda pitu ciri kekeken ndai ma. Keke ia duana ningen mintes mulihken ku Jerusalem. I je idapetina ajar-ajar si 11 kalak pulung ras teman-temanna si deban. Engkai kak nu makai mejingkat tengah berngi ndai? Ingetndu 1 Korintus pasal 15 ndai? Giat untuk, oh, e maka mejingkat. E maka adi seh imanta Yesus keke, memang lo banci kita la mejingkat. Ih, enggo dosangku enggo kak sasapken, Pak, nina. Adi dosa ngenca sasapken, kerbung kalak ndai kuidah erdalan deh. Ceda kal atena, ma bage ndai? Tapi nca idahna Yesus keke, e maka berani nadingken Emaus ndai 11 kilometer e, dahina mis temanna ndai. Engkai maka dahina? Gelah lit si man turinken. Si iarapken kita ndai, payo nge, nggeluh nge ia mulihi. Enda pengarapenna. Je dapetina ajar-ajar ma bagi ceritana. Nina si pulung e ngalo-ngalo ia. Tuhu, Tuhan enggo nggeluh mulihken. Enggo icidahkenNa bana man Simon. Jenari si dua kalak e pe nuriken kai si enggo jadi i tengah dalan, janah kuga ia enggo Nandai Tuhan asum icepik-cepikna roti e. E maka sanga man kalak ndai cepikkenna roti, enda ka si ncepik roti mbarenda tena. Banna si mbarena, banna ka si genduari, dungna sitandai ia. Lit sungkunenndu. Enda Paskah. Jadi adi Paskahta ngasa dosa isasapken ngenca kuakap serbut nge lalap ukurta. Musti seh ngasa kekeken. Idahndu mayatndu ndai kari kuburken, keke sekali nari. Bage muat medem. Oh, medem aku ateta. Pagi uga. Adi Paskah anak-anak e kak kuban ceritana. Yesus enggo medem. Jadi keke ka? Ia. E mala kita mbiar medem. Ih, adi medem mate, Pak, mbiar nge. Lang adi medem berngi lo kami mbiar. Rukur ka aku, bicara sungkun aku. Kam la kam mbiar medem mate. Mbiar sela mbiar, uga ge uga. Malo banci la ijumpai. Iya. Lanai aku mbiar pagi, keke pagi saja warina bage. Maka jenda, seterusnya si nari kaban kari sida. Keke ndai ne, enda ula kam lupa, enda kita mau melihat dari storytelling ini, dalam cerita ini, uga Yesus kula kekekenna ndai. Berikutna, asum kalak ndai ercakap-cakap, kerna kejadian e, rempet tedis Tuhan Yesus i tengah-tengahna, janah nina, "Mejuah-juah man bandu," ngerana denga ia. Sengget ningen mbiar kal kalak e. La iakapna maka ia ngidah lenga malem pinakit si ndekah. Lenga malem pinakit, asal ikenca kejadin kai. Begu, e maka biang pe ngereng, begu. Kai saja pe, begu. Ban lenga malem pinakitta. Adi anakku mis malem kal pinakitna. Si ia jenda, "Apa itu kuntilanak, Mak?" katanya. "Apa itu begu ganjang?" katanya. Ula kataken ningku maka la tehsa, Mak. Ngasa gundari me la tehsa. Ban la pernah begina kuntilanak pe la tehna, begu ganjang pe la tehna, begu-begu kai pe la tehsa, maka labo iangkana kal begu. Tapi bagenda ajar-ajar memang nai nari pe enggo lit kai, bas ukurna kai. Begu, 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 begu. Maka enggo mbiar kita ma bage. Seterusken ka, gelah banci kari sida. Tapi nina Tuhan man bana, "Engkai maka kam mbiar, engkai maka turah ukurndu la tetap i bas kam? Nehenlah tanKu ras nahengKu, perdiateken ma idahndu Aku nge enda, dadaplah Aku, gelah ietehndu maka adi begu labo lit daging ras tulanna, bage idahndu, idah kam lit i bas Aku." Enda kuban pepituken jenda. Lit tulanna, lit dagingna, e maka mayat ndai nge si keke ningku ndai bandu. Enda rukur kita, gelah kari kiniteken tandai betul-betul kita Paskah. Pulah i bas kerinana si neken kegeluhenta. Me enda Paskah ndai, enggo gulut kal ukur kalak enda Musa, pulahilah ia nina. Kita enda kandu si gulutna kal gundari kaya. Kerinana mengenai kematen me si gulutna kal. Ya, ban la seh pengangkanta, maka keke denga kari mayat nenda bage. E maka urusen mayat si mesera. Labo urusen kegeluhen. Oke. Siterusken ka, menggedah idah denga ma. Asum ia ngerana e, icidahkenna tanna ras nahena man kalak e. Tapi langa denga ka kalak enda tek perbahan ia dem alu keriahen, ningen mamang denga atena, e maka nungkun Tuhan nina, "Lit pangan i bas kam?" Enda ngajar denga ka. Meriah ka, mamang ka, ma bage kin enda. Dua penggejapen. Iya. Iya, e maka lit kin bas kena pangan. Ibereken kalak ndai man bana sada potong ikan si enggo ipanggang. Ibuat Yesus ikan e jenari ipanna i lebe-lebe kalak ndai. Jadi banci denga kalak mate ndai ngadi enggo nggeluh banci denga man. Man ia. Tapi bicara la pe man, lanai kabo ia mate. Iya, enda ia. Enggo kuakap jenda waluh kuban ma. Nin ka. Jenari nina Tuhan ka man kalak ndai, "Kai si enggo jadi enda enggo Kukataken si man bandu asum Aku ras kam denga. Kerina isuratken kerna Aku bas Undang-undang Musa, ras surat-surat nabi-nabi bage pe i bas Masmur enggo jadi kap." Kenca bage ibuka Tuhan perukuren kalak e, gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Enda me rahasia ndai. Bicara kai pe iajarken, adi la kin ibuka Tuhan perukurenta, dongeng nge kari siakap si begi. Ya. E maka adi la lit Kesah Si Badia nalangisa, e maka Paulus ngerana, "Enda rahasia kal kukataken man bandu." Italangi kalak ndai nge, italangi Tuhan ukurna, maka enggo jelas kal man bana kekeken ndai. Ya, tapi enggo ndai si begi ma, mayat nge kari pekekena. Labo banna taneh ka, banna ka tulanna, ncage e kari pekekena. Si enggo macik-macik ndai nge kari. E me kari ipekekena jadi si mbaru. E maka ku kubur nia, isi bas mayat ndai nge ipekekena, labo banna kulana si deban. Kam ras aku pe kari bage. Sinin ka adi enggo enda ndai, enda rahasiana ma. Kenca bage ibuka Tuhan perukuren kalak e, gelah iangkana si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Nina man kalak ndai, "Lit kap tersurat maka Raja Penampat si ijanjiken Dibata e harus ngenanami kiniseran. Janah i bas wari si peteluken arus keke i bas si mate nari, bage pe i bas gelarna berita kerna jera ras pengampunen dosa arus ipeseh man kerinana bangsa, ibenaken i Jerusalem nari. Kam me jadi saksi si enda kerinana. Janah Aku jine nuruhsa man bandu kai si enggo ijanjiken Bapangku, tapi arus itimai kam i bas kuta enda seh nusur kuasa i datas nari man bandu." Jenari ibaba Jesus kalak enda ku darat kuta, seh i kuta Betani. I je iangkatNa tanNa janah ipasu-pasuNa kalak enda. Asum Ia masu-masu sirang ras ia kalak enda, iangkat Ia ku Surga. Nembah erjimpuh kalak enda man baNa, jenari meriah kal ukurna mulih ku Jerusalem. Gedang-gedang wari ipujina Dibata i bas Rumah Pertoton. Nangkih ku Surga. Kula si i mayat ndai, e me si nangkih ku Surga. E maka enggo lit kata kalimat kai, enggo meriah kal ukur ajar-ajar, sebab enda me pengharapen si enggo terjadi. Enda nge kinitekenndu ras enda nge kinitekenku. Gelah kari banci, oh, adi bagenda kenceritana, mayat ndai kari pekeke. Adi enggo kuban burbar kari ma enggo latih kalak akapna pepulungsa bage. Mayat si kuburken ndai nge pekekena. E nomor sada. E kangkat si nangkih ku Surga. Banci aman, banci. Baju lanai ikut. Ercakap-cakap, banci. Banci denga erban lakon persadan si badia, banci. E maka nina, sekali nari pagi aku reh, e me lakon persadan si badia ras kam kerinana. Dalankenlah enda, setiap kali kam erbanca, nginget kematenku, ngasa reh aku sekali nari. E me kinitekenndu. E maka kam nggit ngikut Yesus. Ya. Enda me tubuh kekeken ndai, kuburen lalap inganta ngadi, isondom mangaradi, i je siakap rasa lalap. Enggo dung ninta kai dung, la dung. Musti ia keke, si tanemken ndai nge kari keke, e ka nge kari si nangkih ku Surga. Lit sungkunenndu, enda me kula kekeken si sempurna kal kuakap. Kai ateta si sungkun? Ya. 1 Korintus 15 ayat 50. Cuba oge 1 Korintus 15 ayat 50. Weh, engkap makana 3 wari Yesus ikuburken gelah kulenda uga enggo masap kerinana. Ya. Eng makana 3 wari. Eng makana 4 wari Lasarus ikuburken, maka kulana ndai enggo me macik. Tapi si macik ndai me kari iubahna jadi mbaru. La banna kula si mbaru, tapi kula si enggo macik ndai me ngenda kari iangkatna ku surga. Oh, eta dauh ngkai ma ban situriken ma. Tapi lanai bo bage Adam ras Hawa ndai ibanna i bas abu taneh, jage berekenna kesah, enda me kari ku surga, la ibanna. Kulanta enda. Ya, eng me kari ipekekena. Labo itukarina, lanai bo iarban, si enggo lit enda ndai me iubahkenna. Jadi banci siban kalimatna gelah mesera. Si enggo berekenna enda me kari ibanna jadi mbaru, bagi kuakap maka cocok. Iya, si bas kita enda, e me kari ibanna jadi mbaru. Adi inget padan si ndekah ndai bas abu taneh nari, ma bage. Enda kari si lit enda me kari banna jadi kula si mbaru, e kuakap la mesera. Jadi si la ermasap-masap. E maka masap lebe, e maka kari enggo banci si masap-masap enda ndai banna jadi lanai si masap-masap. E kuakap ulin nget la mesera. Lanai bo iciptakenna si mbaru. E makana lanai i jenda mayat Yesus. Ban mayatna ndai nge keke i bas si mate nari. E maka mesera kal akap ajar-ajar ngangkaisa, adi enggo 3 wari, uga maka mayat banci denga keke. Ma enggo baturna busuk, enggo me medardar dagingna bage. Tapi e me makana dareh ras daging la banci bengket ku bas kinirajan surga. Ya, jadi lanai lit je darehna. Ma bage kari penungkunenta, enggo ka kari gedang ceritana. Matana je denga ka. Emang, adi enggo 3 berngi ma enggo macik matenda. Bukna enggo naktak, bage kari, ma bage kejadina. Oh, ma bage adi enggo kari, adi enggo medardar kerinana. Iya, e maka tama rumah, umpamana lit si mate-matenta, adi enggo lit 3 wari uga. Oh, lanai kita ndeher sama bage. Ban enggo busuk ia bage. Iya, tulan-tulanna kan enggo naktaken bage. Enggo ka kita rukur secara terbatas ma bage ndai. E maka dareh ras daging la ikut ku jo. E maka labo banci sanga Tuhan Yesus mate i kayu persilang, darehna ambur, jadi je mis ia berkat ku surga, la bage ma. E maka mayatna ndai nge jadi mbaru. Kam ras aku pe mayat ndai nge kari ipebaruina. E makana kerinana ipepulungna, adi ogen kita Wahyu ma, lit mate i laut, lit mate daraten, e maka ipepulungna me kari kerinana sada-sadai. Ban lanai banna iciptana, ibanna kula si mbaru, kula si enggo ndekah mbarenda me kari iperbaharuina, e maka lanai lit dareh ras dagingna i je, e me kari banci bengket ku bas kinirajan surga. Enda me 1 Korintu 15 ndai ayat 50. E maka musti nge kita iubah. Apakah Yesus datang pagi? Ya, je me kita si enda iubahken. E maka bajuna ndai ma enggo tading, ban kerinana bagian doni enggo tading, bagian si mbaru enggo lit. E maka doni enda labo surga. E maka lit me kari surga si mbaru, i ja lanai lit je kuman dosa ndai. Enda ma kuman dosa kerinana. E maka kula si mbaru ras doni si mbaru. E nge makana lanai banci lit kiniseran. Oh, ini ubah sekejap saja ma. Sada, sini, ka persoalan i Tesalonika. 1 Tesalonika pasal 4. Jadi jemaat Tesalonika, enca ge erkiniteken, enda me kesuliten erkiniteken. Adi kam tah kai kesulitenndu la kueteh, tapi jemaat Tesalonika enda kal nge kesulitenna, 1 Tesalonika pasal 4. Ya, enda me kesuliten kalak enda, enca ge ialokenna Tuhan Yesus. E maka enca ge sialoken Tuhan Yesus, banci nge lit kesulitenta. Pijaken kitab Tesalonika. Ah, enda enggak? 1 Tesalonika pasal 4. Ndai pe enggo ge ma. Enda me kesulitenna erkiniteken. Ya. Ayat piga kin, ayat 13 mulai ma? Ya, enggo idahndu? So ge ulihi, sa enda kata Dibata ma. Kerehen Tuhan. Jadi kalak Tesalonika labo sang si kekeken. Ban ia tek kal ia kekeken. Ya. O senina-senina, ate kuga situhuna kerna kalak si enggo mate? Kuga kin kegeluhen kalak si enggo mate? Kita malang, kita penekanenta uga maka dosanta banci isasapken. Tapi kalak enda lang, o senina-senina, ate kami maka itehndu min kuga situhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ula ceda atendu bage kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Yesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi. E maka enda sibuktiken kuga kula kekeken Tuhan Yesus. Tek kita maka Yesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate, si tek man Yesus, ibaba Dibata pagi ku Yesus, gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu e me kap: Kita si nggeluh denga, asum reh pagi Tuhan, mulihken labo pagi si lebe kalak si enggo mate. Jadi menurut enda, leben kalak si mate ndai pagi keke. Enda me ajarenna. E maka adi belajar kita secara teologia, lit gelarna, apa namanya ya? Lupa aku enggo istilah teologianya. Parusia gelarna. Ya, aminna ge kari, ntah erlajar ka kam kari. Lit istilahna, ha? Ha? Ula pake bahasa si langka kami. Enda gelarna, lit gelarna banna, parusia. Ya, enda me. Parusia artina ia leben nomor sada keke. Si enggo mate. Ya. Enda uruten banna. Uruten pertama ndai kai? Yesus, ma bage ndai? Tuhan Yesus keke nomor sada. E maka kita kerinana ngikutisa. E me si peduaken, e me kalak si enggo mate leben. E maka kita si kari denga doni. Enda mengalami kematen, enda mengalami ubah. Ya, ubahken, ma bage? Ya. Tapi bicara kuga pe ningen, aku sada ngenca ku ula melalasa. Tapi adi kam kari erlajar, banci ka nge ajarindu, ge. Man bangku sada ngenca, mate nca ge keke, ge. Urutenna, ntah kam leben ku surga, ntah aku ngarah pudi lo dale. Pokokna ikut aku ma bagian bage. Ah, ma bage? Ah, enda ma enggo ilmu. Sa ilmu enda kari lo ban nambah kinitekenndu. Tapi adi tek kam, enda ma urekenna. Jadi jemaat Tesalonika permasalahenna, ban lit si ngajarkenca enggo salah. Yesus ndai enggo reh. E maka enggo keke kerinana si enggo mate ndai. Kita enda nggeluh denga, e maka lanai kita ku surga. Lit kalak matena, lanai kap kari ku surga enda, bage. Si peduaken, iarapkenna kal kerinana, nggeluh denga ia Yesus enggo reh. E me pengajaren si salah. Ban lit perukuren kalak enda, ma nina, "Maranatha, datanglah." Uga apa pe reh me ia sanga kita nggeluh denga. Enggo mate kalak Tesalonika, langa reh Tuhan Yesus. E maka lanai kari ia pekeke bage. Enda maka ndarat ajaren Yesus lebe keke, nca ge reh kari parusia si enggo mate leben keke, e maka kita si tading denga i doni enda. Tapi enda masalahna jemaat Tesalonika ngenca ya. Jemaat Epesus la lit man cakapen kene, la lit. Jemaat Roma pe la lit. Sada jemaat ngenca lit pinakitna. Iarapkenna kal sanga ia nggeluh, sanga ia khotbah, reh kari Tuhan Yesus. E maka mejingkat kerinana kalak Tesalonika enda khotbah. Enggo mate langa reh. Enggo ceda kal atena. Elono pagi pekeke si enggo mate ndai bagi. Sana bayangkenna, si nggeluh enda nge maka banci nggeluh. Si mate ndai lanai banci nggeluh. E maka iurekenna jenda. Tek kita maka Yesus enggo mate ge. Si matenta ndai ge ma enggo mate, katana. Ma bage? Janah enggo nggeluh mulihi, bage pe tek ka kita, maka kalak si enggo mate, si tek man Yesus, ibaba Dibata pagi ku Yesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu, e me, kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken labo pagi si lebei. Labo pagi si lebei kalak si enggo mate e. Ia nge pagi leben ipekeke Tuhan Yesus. E maka kita si nggeluh iubahken, maka kita jumpa kerinana. Enda me masalahna. E maka ndai kubahan ahli-ahli teologia, la kam kuajari ahli-ahli teologia, tapi kuajari kam, aku tek. Maka bajungku enda labo pagi kubaba ku. Ma enda aku tek, kan enda aku tek, mayatku ndai nge kari ipekekena. Apakah leben kam pagi ku surga, ntah aku nomor 2, pesikap pagi inganta jah leben, ma banci. Tapi enda me masalah kalak Tesalonika. Akapna kal sanga ia nggeluh reh Yesus, jem kari ia bengket kerinana ku surga. Lenga reh Yesus, sebab jemaat Tesalonika enda berdiri kurang lebih tahun 50, ma langa reh Yesus. Tahun 50 ma langa reh Yesus. Oh, gundari langa reh. Oh, maksud gundari. Ngasa gundari langa ia reh. Reh ka kalak 1 Petrus, "Engkai maka la reh nina ka?" Tentu ka jawabna, "Ban la atena kam ku neraka, e maka timaina ge." E maka motor kuta kami ah, melaun usur mulih ku kuta, ban melaun kalak reh, e maka timaina kerinana, gelah babana kari ku baruh gersam. Ngasa gundari langa reh, ge. E ka me jemaat i bas surat Petrus. Engkai maka langa reh Yesus ndai? Mabual nge ia nina ma reh ia. Ia, ban la atena kam bene. E maka kubahan sada ngenca motor kuta kami barenda, la banci ia berkat adi langa kerinana penumpangna uga. Ku datas ban katakenna ndai aku kari mela mulih ia nina, musti timai uge. E maka nimai kam nge maka langa reh kuakap. Oh, kira ge. Si oge ndai gelah banci kari teologi parusia ndai banci angkandu, tapi kuharap kinitekenndu nge si perlu kuakap. Oh, Yesus enggo keke. Mayatna keke, aku pe pagi mayatku keke nge. Bicara i ja pe pagi kuburken keke, jumpa kita denggo i surga. Si oge gia. Pengajaren Tuhan si kuturiken man bandu e mekap. Kita si nggeluh denga, asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebei kalak si enggo mate e. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin, ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagi si pemena ipegeluh mulihi. Enda parusia. Ya. E makana gua nina, kenca bage, maka kita si nggeluh denga paksa si e ipepulungna ras kalak ndai i datas embun guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan. E maka siapul-apullah kam alu kata enda. Ban enggo ceda ndai ukurna, enggo mate anggota jemaatna, langa reh Tuhan, e lanai kap kari pekekene, tena. Sebab bas ajarna uga, si nggeluh nge maka banci keke, labo si enggo mate. Enda ajaren i bas Tesalonika. Nika. Adi kita ntah lo kita tik pe tiku ka. Dage kubur nge lalap menjadi permasalahan. Tulan-tulan nge je lalap menjadi permasalahan, labo lit cakapken sitik pe keke kari mayatna enda. Ya. Lit sungkunenndu, enggo dung denga, enggo bias. Jadi i ja nge kinitekenndu ya. Tek nge kam pagi mayatndu keke. Aku asal lewat kuburen, usur kak kusungkun teman. Lewat dia. Enda ise jenda deba kuburken nak ningku, sanga kami lewat ja. Oh, kade-kadengku jenda kuburken ke. Enda ja ka, oh, enda ka kuburken ke. Keke me pagi. Ntah lanai bo, enda rumah kalak mate, enda rumah kalak nggeluh. Ma banci bage, kuburen rumah kalak mate, e maka ban ka rumahna ja ma bage. E man enda rumah kalak si nggeluh. Tapi seh nge kak ndu si idah. Enda me Paskah ndai. Ya, e maka kuban gambar enda ma, enda kuban gambar. Enda lakon persadan si badia sanga kita doni, oh, gitu. Enda pagi lakon persadan si badia ka kita i surga. Enda me kuburen lanai bo pagi je kita rasa lalap. Enda me pengharapen si tuhu-tuhu. E maka nggit kita ngaloken Yesus jadi Dibatanta. Si la tek kuga, e pe pekeke ka me bage. Tapi e ngenanami ukumen ka pe si rasa lalap ka. Enggo sirang kita. Enggo bias, e kari masuk kita cerita Musa, enda teku kubagiken, kutotoken ka nge enda si perlu teku. Tapi enggo siban pelajarenta, dosa ialemi, jege kai kula keke, uga kin kekeken kula adi bengket kari kita ku surga. Ya. Adi la italangi Dibata, labo banci kita ngalokenca. E me rahasia i jah ndai. Bedandu kari ogendu bulihi. Enda ka kekekenna, oh, bagenda pagi kekeken kula ndai, tita. Bujur mbue, kari kita jam piga kin atendu kita mulih? Ninta jam 4, ha? Ya, la melawenca? Lang? Oke. Sada nari ka aku nungkun. Muat ku jenda, kuidah khotbahku sanga Jeremia 31. Nabi-nabi ma. Kuidah tertarik kam. Aku ma kuanalisa. Iya. Padan si mbaru mungkin enggo kam bosan. Padan si ndekah mungkin kurang. Bereken usulenndu gelah kukhotbahken kitab nabi-nabi. Ban kugejap nge kitab nabi-nabi enda, beluh aku ngkhotbahkenca. Ya. Sekali kal ngenca aku khotbah kitab Nabi Jeremia, Jeremia 31 ma, kuidah meriah akapndu megikenca. Tapi bicara bandu usulndu, aku kitab nabi sada enda kuakap cocok, maka banci sioge. Banci sipelajari kitab nabi-nabi ndai. Enda kan ma enggo dung Paskahta, Paskah gelombang kedua, gelombang ketelu ma. Tapi setiap jam 2 kuusahaken nge kari lit pelajarenta gelah tambah pengangkanta. Adi lit akapndu katakenndu kitab nabi si apai atendu, gelah e sipelajari. Gelah jenari kari sitandai Dibata ndai i bas padan si ndekah, Dibata ndai i bas padan si mbaru. Toto kita. Malem me ate kami bage muridndu si erdalan ku Emaus. Sanga kam cakap-cakap mengenai kata Dibata, malem ukurna, bicara ndai pe enggo gulut ukurna ban iharapkenna kekeken, tapi Yesus enggo isalibken. Pengharapen si mbages e mekakken idah kami mayat kami. Tunduh ngenca. Ipekeke me pagi sekali nari. Enda me kekelengen Dibata si la lit sibarna. E maka anakndu si tonggal ngenca banci erbanca seh penebusen kami i bas kekeken, ras anakndu si tonggal ngenca, si enggo nikapken ingan man kami i Surga, e me Paskah terakhir. I ja kula lanai lit kuasa dosa bas ia, ban enggo lit kekeken. Upah dosa ngasa kematen ngenca. Tapi kekeken Tuhan Yesus e me menjadi kekeken kami. Tambahken kiniteken kami gelah ula ceda ate kami. Tapi ergiah-giah kami nurikenca maka lit kekeken i bas si mate nari, mayat labo lalap terus i bas kuburen, tapi keke nge mulihken sebab inganna i Surga, labo i doni. Ban Kam Dibata kami i Surga, kami me umatNdu, e maka kami i bas sada wari ersada ras Kam. Bujur Tuhan kami Yesus, itimai kami kerehenNdu, i ja iubahkenNdu me kula kami jadi kula si mbaru, maka seri ras kulaNdu. Bujur Tuhan kami Yesus, isembah kami Kam. Amin.